تايل ممكن نيكو تام ما يتكو تو كير داي تولا كانو مارا تومي ريمو تو ايش على ميرم سايا نارا تامي تو كير داي تولا كاروت بامي نيمو ويتو كي مايتيا توني Toni, ja kus tõde mutt on, jah? Tõde mutt peaks nagu siin olema. Meil on kokku lepitud, nii et kell on 18. Ja Toni üldse on tema täpne olnud, aga ma ei tea, kus ta tähendab. Kus ta tähendab? Seniga on selle lugu, senile, et see saa soorimies. Eks ta on meil kõige häiritsem ka, ma olen ausalt, et kui ma vajalisin. Ja ütlen, et tahab vanameest ka puhkust ja läitsin ja värska sanatooriumiseid. Ja ma kuulsin, et ikka läti sinna varsti sinna spaatama või. Ja väga hää kotus on. No, kustel siis elu on läinud, on ka naistepäeva kuuel ilus ja see on mehi ka, üks kats, kui palju sinu üks kats. Oi jumal, miks on tore, tore, ikka miihi ka näte. Naistepäev, no mineva kuu oli naistepäeva kuu. No ma loodan, et teidiks mehe ilusti meile pidesime ja teile lille tõiva ja no kumamises tuus siis väga mõni võõras, mis ikstras tõi või suus sõmbas. No mul rühti on te tead, ma ütlen, et nii hästi väga hästi ei saa. Ja mul tuga abikaasa Antsuga, et see elu aeg üks jagelemine on. Ja naistepäeva paiku oda lilli. Üks tuleb. Jah, aga mille, noh, äkki ma kõdale teile ära. Ma tein tale muidugi ühte vingerpussid, väikese. Ja ta tein mulle tagasi. Jah, võtta seal tuul kosti veebrarikuu keskpaiku. Tead, oma kui ma tulin üles, ma mõtlesin, et ma tein Antsule väikse vingerpussid. Ma küsin Umoku Antsu käest, et kuule Antsukene, kas sa ets mäletad, mis tähtis päiv tähendab oma? Mis Ants põtlen kõrra, kai mul otsad. Aha, jah, juhse usest välja. No tule poole tunni pärast tagasi, tulbi käin. Tulpid käin, peal koobi poodist osse, noh, kõige odavaba küll, et hää, tululest jäi. Tulpid käin, anti mulle üle ja anti, aite, Antsukene, aite sulle, Antsukene. See on senimani kõige ilusam vastlapäiv mu elu. No vaad, seda muidugi solvusi, jah. Ta muidugi solvusi, tule naistepäiv, oda lilli, ei tule, ei tule, õtab juba käin ja ma ka, et võiks Ants, tähendab naistepäiv, kus lilli omaga, ei no aga sa said juba vastlapäeval, no naistepäeval lilli ette juba. Ah niimoodi, mina kraamse köögin, mõtlen nõusid. Ja vanamisti väldagi, et ma tõttes kaes aktuaalses kaameras, ta naistepäevast kõneldi, siis ütles mulle niimoodi, et kuule Annikene, hää, sõl, tead tämpäev naistepäev, mis eks rohkem kraamid, hummen kraamid, teid ei siia. Kujutad sa ette, et niimoodi on mulle ütlen. Ma tead, aga said üldse must välja siis või, naistepäeva. Ei, oota, mis ma sulle siis keegi, oota, ma keegi sulle liitri viina, ütleb mulle. Liitri viina, mulle! Ma küsin, mis sulle eest liitrist vähes või? Jumal, küll on minemine, ma tõtu minu solvama niimoodi tead. Ja mina mõki, tõtu juumise värk, naabri manivaldiga lakva tead ja mina mõti, ma ütse õdaku hirmutad. Vähendad, või olla jätu juumise maht. No tule üks õdaks, et naabrimalt jäti jälle kurjon ja mina käis, et ahahaha. See on, et las see tule ehk arend, et võtse kuu valge lina, endale ümbre teed. Võtse taskulambi kätte, ma mõtlen, ma vähe nüüd ehmada teda. Ma teda ehmada teda.
No, tuli se suusta sisse ja ma olen siis niimoodi vastanud, et tuli ina ümbri hindele. Tule sisse ja kes sa saame olla? Ma olen saadanas! Ma tulin sun henge järgi! Saadanas. Aha. Ja teate, siis tule minu kallistama. No tere, kollakene, saan nii tuttavast, ma olen Ants, ütles mulle nimelt. Mis tuttavas? Ei no tere, tere, sa oled ju mu sugulane. Mis sugu, mis seletad siin? Ei no aga ma olen ju su õega abi jäänud. Mina ei mõistagi talle midagi, et ausalt ma läksin nii nervi. Mis asja ma nüüd tiin? Teda juumise värk ja kõik nüüd. Aga ma ei tea, elu aitam, suitsud on ju napsu võtnu. Elonum, tervis on inam vähem tead. Käve perearsti, ma perearsti ütled, ta olen niimoodi, et ei no oma jääkotale, ta näge päris hää välja. Ma ütled, ta või oma jääkotale näda. Aga ta muu jääkotale, ta ei näe hää välja. Jah, kängu on jäänud, kängu on ära jäänud. Jah, äkki on tervis, tervis. Aga no mis? Peetiks oma välimuseist ka huult kandma, ju jumma ei küll. Ta peab villos välja nägema, on ju niimoodi, noh. Ma küsse tagest, et kuule sa, Ants, sa vana õllehaisune karvanes. Millal sa üldse viimalt habetaid või? Sa mine kaedines peegis ka vahepäin tead. Ja rasiiri ennast, pane midagi toalett vett või midagi tead. No siis on niimoodi, hea küll. Vabariigi aastapäev tead, oli Eesti no kõige hullem, ma kavan hindale maha ära ajanud tead. Aga siis tuleb, tead ma ka silm on sinine. Film on siin, ma küsin, mis on ka nüüd juhtunud, no aga ma ei tule, silm on sinine, mis sa said kuskil või? Ei no, sa pesse, no esi sa ütled mulle, ütles mulle, esi sa ütled mulle, et panen toa vett. Aga siis kui ma tuud potist nakitud vett võtma, et mul saate prill laud pitu kõrda vasta päev, ja nüüd on silm sinine. Kujutsad sa ette ta lõllastas viine kentiku poti viiga. No mis sa naarad, ausalt ju ehtinud? Ma mõtled, et jommal, ka kostumvõistus on inemise, kostumvõistus on. Jumal, ma mõtled teile, ma olen ausalt ju teda altsukotele kirjutanud veel igasugu asju välja, tead mis on elojusul on olnud, tead noh, no näitsin, ma ütled niimoodi, ega hull tiid, et ütskõrda üts on üts. Aga vaat, Ants toda ei tea. Selle, et Ants ei ole hull. Ants ei lase mitte kellil tiid hinnast pehmes kõnelda, selle, et Ants ju esi hinnast pehmes. Ütskõrda otsa Ants hindele pommega kelle. Pelan tegi talu pommi kahjutust. Ants! Võt alati puuti sisenedel ostukorvi. Ants võt ka puudist välja minna ostukorvi. Antsule ei ole mitte kunagi meeldinud kartont võtta. Antsule meeldis rohkem piiti panda. Ants ju päivä heleda tõrud. Arüüse jutumeda tõrud. Ants on väga tundeline meeste rahvus. Tal on pitem nälja tunda. Ants ei ole mitte kunagi tantsupeol korvi saanud. Sellepärast, et Ants tants kõik käib ütsinud. Ants ei ole mitte kunagi oma kotust elanud, selle Antsu on vajatud kotust kätte nägeda. See on see väikse märk, oi jumal, mul on kulga, et ma ei hakka tähpa, et kõik ei tead.
ette lugema teile. Aga tead, kuna mul lubati täpä kõnelda nii palju ja ma lume süemelt välja, siis ma lihtsalt kasutatud on võimalus. Ei pane mulle ju pahast. Ega, ükskord öelge mul nagu Stefanis läheb esimpes minema ja tema mõtli, et no kust ma abi saan. Ja tead, ma helistin sinna tu saate, oli tu Viktor Vassiljevi saate, kes televisiooni näitab. Ja küsin Viktorist, et ei tea, mul viimetsal ei ole enam tervist enne kuigi hää, et mul nagu pää käib ringi ja süö klopp ja see on see häda, et ma küsin, et Viktor, mis sa arvad, et kust on põhjus on? Ei, no siis Viktor ütles, ei, no põhjus on alati tiim vanamängud, et ta olemad on. On küll, ei, see on väga õige jutt, vanamis on väga kõgen süüdi, kõik on kõgen süüdi. Ja siis, aga mis ma nüüd tiin siis? Ja ta ütle mulle, et ei maga, proov Aini hakkabki siis endale uut meest otsima. Ma see jummad, ei. Kuule, ma olen täiesti vana kasvatusega, ei minna, ei. Vaid see on see asjaga, ma nõune juba. On, mis ta on, aga ta on üks uma, ei hakka ma võõrast meest otsima. Aga Viktor ütle, tube, nii muudu. Proov Aini. Ega te ei peagi seda uut meest leidma. Teil läheb puhtalt otsimisest juba tervis paremat. Tuul jutul on juba jume. Tuu variant mulle eski sobis. Ja teate, siis on niimoodi, et ma naksingi kaeme noorempilt meil. Ma kävesin Oosi Tamula, Järve Veerendelu, Latselatsi eläs seal ja Petseri tänaval. Säärgeme Tamula Veerin ja ega kuulma. Ma käisin oigumal Luurimehi ja Tulka ja tead ja Kainoid ja Mõtli ja sa tead, tervus Letski parempas. Ja ega sugu näitaja on see parempas. Aga tu süe kloppine, ainuke asi, tu võiks hullema. Ma ei tea, kui siin hakkas näiti nuuri mehi, süe nagu sees rohkem kloppma. Ma läks uuesti pere asjama. Kõnel, et nüüd on mul uus hädär, et süe klopp seina, nüüd klopp veel rohkem. Mis ma nüüd tiin? Siis ta ütles, et ta provaini, siis te peate vahet pidama selle noortemeste vaatamisega. No me sa küll, siis ta küsse mõkest, et mis te vildiiti füüsilist koormust, mis te vildiiti, no? Et kas te äkki te käyti väga palju kuskil treppist või? Ma spott on mul maad, ümesi treppi, aah, jah, käy seal samal Võron, jah, mul latsel on sellest küll kolmandal korrusel, no seal käy vahepeal treppist ja aga ma rohkem pegev. No ja siis perearst ütleb mulle niimoodi, aga siis te peate seda mõni aeg vältima. Siis te peate seda mõni aeg. Ja teate, ma vältsegi. Kolm nädalit vältse. Tuli tagasi. Perearst ütleb, aah nüüd on teks üha parempas. Olete vältinud, noorim? Jaa, vältse küll. Olete vältinud treppis käimist? Jaa, vältse küll. Siis on hästi. Aga ma küsin, kas ma nüüd siis või jälki treppist käivu ja niimoodi või? Jah, nüüd te võid ilusti treppist käivu. Teates ma ütlen, aus sõna, ega mul on tust vihma või torrobid üle sõna rodimiselt juba vilem saanud. Ega tegelikult peadiks vormin olema, tead, ma tead, kelpi kõndi ja ega sa muidutad vanamega elu vasta ei pea, ta pead hääl vormin olema. Jaa, hääl vormin olema. Tieti pead ka, eks? Taavast niimoodi, noh, kuu lõpupuule, siis kui pinst hakkas otsa saama, siis ma viimetse päeva pead tieti ja niimoodi ja kõik vormin, noh, ma eks küll veel, noh, välja ka näten, et värvi panna hindele ja võib-olla sa vahest palju, ma ei tea, aga noh, vähemalt mina ma ei innast värvi, selle, et
maite kus toonika on. Tuba toonika vist värv, aga senil, senil värviki. Selle, ta on muinsuskaitse keele, seal värvis. aga jah, niimoodi teda, ma ütlen, ta abielu, no selline, niiku, ta on muidu kõneldas, et näe, jõudsid abielu randa. No mis randa? No tegelikult sa oled ju rannast välja, kui sa abielu. Sa oled tormid selle merele, on ju niimoodi. On ju niimoodi, see kaet, et mis sul seal on, kas sul on mängi kimmas laiv või sul on mängi kummi paet, et kus sa püsid seal tormid selle merele. No nii kus kellelgi vettja. No, naabega, naabrinaine tuli Leenu, kõik et targutas mulle. No. Et ma iga aeg üle, et sul ta Antsuga on sel tegundast ei mängi ristsena mõistatud. Mis ristsõna, mis tu tähendas? Meil on, et Antsul on tähendas rist. Sul on enne sõnak, kagutad ja mul on täits mõistatus. No niimoodi, aga ma ütlen, aga mis asjad, aga mida sa leinud kagutad? Mis sul seal parem? Ei, me ei ole nii oma mani, vaid ikka nii kui üts. Nii kui üts, tead. Mina ütlen, et mina olen oma Antsuga nii kui 10. Ma olen üts ja Ants on 0. Oh, jumal, jah. Ega latse läks ka küsseri juures. No, aga ilusaid küsimusi küsimus peal mugesti. Vana ilmekine, aga mis asi tu armastus on? No, ma ütlen, et armastus on nii kui elu valgus, noh, kus sa seletad, heledus valgus. Aga ta küsis, et aga, mis asi tu abielu on? Ja ma ütlen, noh, latsalatsikene ka, et tu abielu toom, toom arve tolle valguse istus. Ma loodan, et elu arve ei ole väga soolat see olnud, kui elu olnud. Ja kõike muud on ka vaja vasta. Oota, mis asja? Veerad tunni läbi, ei ole tooni. No, seda ma kõik, see on kõige juba imelik lugu. Au, seda. See on imelik lugu.